Wah gwaan, morning. Morning. Oh, mi nuh want nothing fi buy. Yuh seh not today? Not today, bwoy. Mi like yuh still, yuh know. Sun cute though. Yeah, man. Favor mi, though. Later again. Oi, morning, likkle bwoy. Weh yuh father deh? Daddy nuh deh yah. Yuh know from when him owe mi some money, him meet mi down a bridge and come tek sitten and all now him cyaan pay mi. Oh, a yuh daddy always a buy from mi, but yuh know. Yuh hear bout mi? A mi money mi want. Tell him seh mi want mi money. A weh yuh a look fah? A weh yuh a look fah? A mi ice cream money, mi waan buy some from yuh. Weh yuh a go wid dat? No, weh yuh a go wid dat? A balloon, a balloon. Balloon? Yuh cyaan get nothing, yuh a likkle bwoy. Yuh a likkle bwoy, yuh need fi save. Mi see daddy put it pon him tongue and use it. Save some more first and then yuh can get some. Mi nah gi yuh none yet. Yuh cyaan buy nothing. Oh, yuh mean by cyaan? Yuh know seh a popsicle mi use buy. Well, go buy popsicle, dat cannot buy anything. Yuh father owe mi way more than dat. But popsicle gi mi fruit same way too. Wi nuh dis a one yah. Gwaan. Right. Mi nuh know weh yuh a go wid dat. Yuh put dat in yuh saving pot. Daddy soon breed yuh. And anytime dem a go empty savings. A see why no money nah come yah. Grandpa, yuh see? Yuh see, nuh true? Cyaan even save. Oh, she a come back. As a matter of fact, yuh pupa owe mi. Gi mi dis. Pay him a pay down. Yuh pupa owe mi. And go long him go brush yuh dirty mouth. Look like yuh not fi wash yuh face from morning, yuh know, whole a mouth grabble deh pon yuh mouth. Mi a want something fi buy. A Cutie yuh fi tell fi go soap. Tell who? Dat a fi yuh and Cutie business. Yuh know how much popsicle she get a Dat a fi yuh and Cutie relationship. Mi and yuh a size? Yuh think mi and yuh a size? Hey, likkle bwoy. Yuh think mi and yuh a size? Wait! Child abuse! Weh yuh see a while ago? Human trafficking! Yuh never know seh mi a big woman. Eh? And mek sure yuh tell yuh pupa fi pay mi, a dat yuh fi do. But yuh want something fi buy, think dat cyaan buy nothing. Big boy! Big boy! Big boy! Big boy! Big boy! Chucky? Yeah. Weh yuh wake up so early and come down a mi yard and mek noise bout big boy, big boy? Big boy deh sleep. So yuh nuh wake mi no time a morning, yeah? Wi plan. Shut yuh mouth when big people a talk to yuh. Bwoy, have manners. Yuh know di time now? Big bwoy deh sleep. Yuh wake up too early. Yuh a go work? Eh? No, but a dem time mi daddy work inna di house, and when him work, mi a go wake up, cause mi a hear dem inna di room. Eh, well, mi sorry fi yuh. Gwaan back a yuh yard. My pickney deh sleep, and mi nuh want yuh come down yah wake him up and a disturb him from him sleep. Yuh hear dat, bwoy? Yuh nuh have nothing else fi do. Well, if yuh mumma and yuh pupa deh work, go find something else fi do a yuh yard. Nah, mi cyaan go over deh. Mi cyaan go over deh, cause wi haffi honour wi mother and parents. When dem a work inna di bedroom, wi haffi leave outta di yard. And leave and go weh? Den look how much house yuh pass before yuh come a dis a yard yah. Wah mek a fi mi yard yuh choose fi come? Leave mi pickney alone. Big bwoy a mi friend. Mi know seh is yuh friend, Chucky, but dat don't mean seh yuh fi come a mi yard so early inna di morning deh come wake up mi pickney before time. Dis nuh right. Yuh know seh I need fi talk to your mother about yuh. Yuh cyaan wake him up just dis once? Just dis once. No. Gwaan look fi weh yuh go. Yuh too damn torment. Damn and blast after all. Tell him seh mi come call him. A last chance mi deh gi yuh. Nuh come back a mi yard come wake up mi son so early again. Yuh hear wah mi a tell yuh? Alright. Bout yuh big bwoy, big bwoy. Go along a yuh yard. Unu nuh have nothing fi do. Damn torment unu a. John deh? Oi! Mi a come. Mi a come. Wah gwaan? Right now mi tired out. Pure work from morning. A cook mi run a kitchen a cook though. Yeah, a likkle bit too much information still, but hear mi a seh now, differently. Di last time mi come yah, a mi and big bwoy nuh problem, but a dat mi come bout yah now. Yuh know seh mi likkle daughter come down and stay one two day wid mi. Yuh see mi a seh? So, right now, a hear one fi plot. Mi nuh too know bout dem something deh. Mi know seh yuh have one likkle daughter down yah, so mi know seh likkle daughter dem love play inna dolly hair, like, yuh know what I mean? So, yuh coulda plait her. Yuh daughter couldn't, mi couldn't carry down and yuh daughter plait her hair. My daughter, she nuh deh here. My daughter gone a cops. Wah she a do a cops? Him too bad. True yuh see her so, all a unu see her and think seh she well alright and well behaving. She a no saint. She look like a saint, but no, she is not. Di pickney bad, him bad, him bad. She bad so till. She bad, she bad. Yuh know seh mi lef and gone a market. And when mi come back, she have man inna di house, under mi bed. Can yuh imagine? Young likkle girl like dat, 15 year old. She a no no saint fi mi, so before she breed pon mi, mi put her inna government hand. Oh, oh, oh. Anyway, a just dat mi come check yuh bout still, yuh know what I mean? So. But mi will plait yuh daughter hair fi yuh. Yuh see fi mi likkle daughter Leah, him nuh like people inna hair like dat. Yuh see likkle people can play wid him, him will do it, but mi nuh think him want yuh plait him hair. Anyway, well. So anyway, mi try rough up a thing. Mi a go pan borrow somebody phone have YouTube pon it and so plait hair and maybe turn up hair. But yuh good though? Yes man, mi good different from dat, mi alright. Alright, but mi have some plum pon yard deh. One a di day dem mi carry two plum come gi yuh. Alright? God bless yuh. But di bwoy, big bwoy, mi think seh a big bwoy a di bad one though. Dat deh bwoy deh gi trouble. Yuh know? Him bad too, yuh know. But true him so likkle. Just a mek him gwaan. A big bwoy a di problem. But anyway, breeding is normal. Because I know yuh find a likkle pickney when breed when yuh a 12, so mek it tan. Yeah, but mi cyaan allow him fi come mek di same thing weh happen to mi happen to she. Alright. Nuh worry yuhself, man. Mi go. Yeah, man, just calm down. But if yuh carry her back a yard though, cause yuh know seh dem a breed gyal up a Formatory School though. Who a go breed her up deh? A nuh girls and boys home, yuh know. No, yuh know seh a jam yuh out. Yuh have boys home different from girls home. A girls home she deh. So she must a go get invisible breed. Nuh talk too loud. Hear mi a tell yuh now. Yuh memba Joycey likkle daughter? A up deh him breed, yuh know. Yuh know how she breed up deh? Guess. A wah she do? After di church, no. Dem carry in di same pastor inna di area yah. Go up deh fi go counsel her. Yes, mi know seh Pastor go deh. And then Pastor groom her. And instead a groom her, him broom her. And yuh see when she breed now, him hush hush down and then tek her out a school, push her out a road, and yuh know, a nuh fun him pickney, yuh know. A true she nah no sense. But mi a seh to yuh, yuh better have yuh pickney right to yuh foot. Yuh see when yuh a go a market, yuh carry go a market wid yuh. Yuh know what I mean? But when yuh a go, but yuh woman love go check yuh young man dem too. So no, listen, and yuh see, it nuh mek no sense yuh follow back a yuh pickney go everywhere. Because no care wah yuh do, yuh cyaan stop dem from do wah dem waan do when dem mek up dem mind fi do it. So, show her di right way fi do it then. Why not show her di right way fi do it? She underage, she must wait until she reach the age of consent. So she waan go do it before time. Did yuh and her sit down and talk about it? A my daughter, and mi deh tell yuh mi sit down wid her so many times, but dat likkle girl, she bad, she bad, she bad like a yaaz. She wait until mi turn mi back. When yuh sit down wid her, what do yuh tell her seh? Mi sit down and mi talk to her bout good and bad. Mi tell her seh she reach di age weh she can get pregnant. Now she seeing her period. So she have to be careful of what she doing. She don't reach di age of consent yet. So sex don't responsible fi she, a she responsible fi it. And if yuh tek up sex pon yuh head and nuh use yuh head, yuh a go breed. But she nah listen to mi. So since as she act like she well big and she bigger than mi, mi haffi mek she go inna di government and mi can manage her. Alright. It's not good though fi people tek dem responsibility dash pon government, cause government cyaan manage fi dem own a responsibility. But look here, yuh nah nothing fi do a yuh yard. Yuh just down inna fi mi business so. No, no. It better yuh put dem inna government hand, cause anyhow she breed, dem a go seh yes, a Candy daughter, yes, and yuh in deh hide and have her and dat. Alright, but what mi go do? Mi have a likkle daughter, yuh know. Mi have a likkle daughter. When she reach age, mi a send her go live wid her mother. Because mi nuh have problem fi dat. Mi nuh have no time fi dat thinking, right? It better him live wid him mama, cause yuh see some a unu man, mi cyaan manage unu, yuh know. A dat yuh call mi out yah fah. Right now, mi pot mussi a bun up sake a yuh. Want come too, cutie? Plum. Yuh tell. It's a big old Mommy. Wake up, man. Wake up. Daylight out from a, get up, yuh know what time now? Get up out a bed. Yuh so lazy. Shoulda get up already and brush yuh teeth and wash yuh face. Yuh come, how much a clock morning gone? Look yah, bwoy, get up and mek up yuh bed. Watch yah. Come on, watch yah. So bwoy, yuh nah lef yuh chuck dem, yuh all sleep wid di dirty chuck dem pon di bed. All yuh bag yuh deh sleep wid. Big bwoy. Watch yah. So yuh go a bathroom now wid yuh bag pon yuh back fi go brush teeth and wash face. Yuh nah lef yuh bag. Anything weh yuh have inna dat bag deh, I will find out. Spread out di bed. Watch, look how much sitten yuh a sleep wid. Somebody can sleep wid so much sitten pon one bed. Mommy, wake up, Mommy. Mi boil egg and fry plantain fi yuh. And some veg round deh. Yuh want it wid bread? Yeah. Alright. Gwaan go brush yuh teeth. inna room. Mommy, mi can get mi breakfast now, Mommy? Yuh brush yuh teeth? Please. Yuh brush yuh teeth? Yes, Mommy. Mek mi see inna yuh mouth. Mi nuh have any egg. Yuh brush yuh tongue? Yuh nuh suppose to brush yuh teeth and don't brush yuh tongue. Gwaan fi toothbrush and di toothpaste come gi mi, bwoy. Yuh nah nyam no food in yah unless yuh teeth dem brush properly. Look how yuh mouth dirty now. Big bwoy! Yes, Mommy. How long mi send yuh fi yuh toothbrush? Too nasty. Open yuh mouth. What? A matter of fact, hold di cup. Open yuh mouth. Shut up yuh mouth. 'Cause when yuh open, man, yuh a go thief him big old tough plum dem, yuh nah bawl fi yuh gum. And not a thing nuh do yuh teeth dem. No rotten teeth nuh in deh. Shut up! Too nasty. Long out yuh tongue. Look how yuh tongue big and dirty wid di red sweetie weh yuh inna eat. Yuh fi stop eat sweetie. Come, shut up yuh teeth. Shut yuh teeth. Shut up yuh mouth. 'Cause yuh gum must have gingivitis in deh. Weh yuh a bawl so fah? Not a thing nuh do yuh teeth dem. Yuh just nasty and nuh waan brush dem. Bwoy, gwaan inna di bathroom go spit it out. Come to mi. Vex up yuh face. Yuh must brush yuh teeth. Let mi see it. Gwaan, a matter of fact, it done brush. Gwaan inna di bathroom go wash yuh toothbrush. Gi mi a cup. Gwaan bout yuh business. Go brush yuh teeth properly and come to mi. Dat likkle bit a brushing deh weh mi gi it, yuh shoulda brush it from now till tomorrow. A wah yuh set yuh face so fah? Gi mi back it. Wah yuh suppose to seh when somebody gi yuh something? Thanks, Mommy. Here. Mek sure seh yuh eat off it and don't pop off it. Yuh see round yah so weh yuh always a pop off? Di bread back. Mek sure seh yuh eat it. 'Cause di best part dat. Gwaan, di best part a it yuh deh show. Mek sure seh yuh eat off di food. Gwaan go siddung. Mommy, mi can get mi tea? Mi coming, wait. Di tea cold, man. Mommy, mi finish. Yuh done already, bwoy? Yuh fi stop ugly up yuh face so. A wah happen to yuh now? Miss mi sister. Yuh miss yuh sister? Yuh sister bad like a wah? So mi fi keep har here wid mi and mek she put mi inna trouble? So police come all and pull mi. And who a go stay wid yuh? Yuh a mussi idiot. Tan deh deh mek up yuh face. But Mommy, wah Lexi did a do yuh do it to Mommy? So wah? Mi a big woman. A nuh rank wid mi bout seh mi when dem do it to. If mi neva do it, how yuh woulda come? But a nuh fi yuh time yet. Out a order. A face favor. Big bwoy, a wah happen to yuh? Mi sister. Okay, so mi fi go fi yuh sister and carry him back. Mek him come breed pon mi. Mi not even, get up offa mi bed. Get up and go find sitten do. Fi hungry nyam yuh nyam and gi trouble. Watch him. No wonder why yuh big, so yuh big and craven now, wah? Look here, di sheet dirty. Look how, look, dis bwoy dash it like him dash a drinks pon di bed or tea or sitten. Tek up di sheet offa di bed and put one different sheet pon it. Too nasty. Yuh come bawl fi sister. Yuh shoulda glad seh yuh sister gone. Because memba seh yuh used to sleep and drop offa di bed how yuh big. Now she gone, yuh got di whole night fi yuhself fi lie down and spread out. Yuh come, mi want mi sister. Mi want mi sister. Watch yuh bout yuh a bawl fi sister. A sister yuh want? Okay, yuh want yuh sister? Mek mi go fi yuh sister. Yuh want yuh sister? Mi deh come. Sister yuh want? Sister yuh want. Bout it, di bawl fi sister. Sister yuh want? Sister yuh want? Sister yuh go get, man. Yo, yo. Manners, bwoy. Mi boss! Manners. Mi boss, man! Mi boss! What yuh boss? Yuh boss. Hush, man. Oh, sorry. What happen now? Is yuh bawl too loud, man? Yuh mek police come lock mi up. Hush, hush, yuh know seh mi love yuh already. Get up, get up, get up, tek up yuh bag. Get up, come mek mi look fi yuh balls. Come, get up. Get up and come pon it. Go on, want fi tek yuh up. Get up. Get up. Get up offa di ground. A unu mek people get ignorant and lick unu. Di part dem nuh fi lick unu, lick weh ketch. Gwaan up pon di bed, mek mi search yuh. Mek mi see yuh balls. No, mi can't look pon it. Wah happen to yuh balls? Yuh ketch up pon yuh balls? Mi can't look pon it, mommy. Hush. Hush, man. Yuh gi too much trouble. Yuh want one sweetie? Yuh want one sweetie? See money yah. Go a shop go buy one sweetie and carry back mi change. Buy one sweetie. A trick yuh a trick mi, bwoy. How fi yuh balls stop hot yuh so quick? Gwaan go buy sweetie and come back. Big and Mi can get one juice too, mommy? One sweetie! A fi buy sitten fi look bout gi yuh later. One sweetie, gwaan. Nothing nuh do yuh balls. A trick yuh trick mi 'cause yuh want mi stop lick yuh. Come outta yuh house before mi tek back mi money from yuh. Mi a look fi mi gun. Gun? What? Gwaan out. Yuh can't even spell gun. But yuh a look fi gun. Weh mi can finally rest. Good morning, mi daughter. Morning, mommy. Mommy, yuh alright? Yuh sleep well last night? Yes, mommy. Weh yuh want fi breakfast? One box soup. Alright, yuh know seh a di last $100 mi have, and a dead money fi buy pack soup. So here wah, gwaan a shop go buy fi yuh breakfast and come back. Thanks, mommy. Mommy, seh yuh nuh have no more money? Mi nuh have no more money, baby. Alright, thanks, mommy. Gwaan and come back, mek mi mek it fi yuh. Yes, mommy. A weh yuh a go? Mi a go a shop. Weh yuh want? So, weh yuh a go a shop go do? Mommy send mi go a shop go buy pack soup. How much money yuh have? $100. $100? And mi have $500. Mi can gi yuh money outta it fi buy one pack soup too. 'Cause mi nuh know how yuh want fi eat one, yuh and yuh mother fi eat one pack soup. A one pack soup Mommy send mi fi go buy, yuh know. Yuh a buy mi one pack soup fi true? Yeah, but if mi buy yuh pack soup, mi want some. Yuh get some? Alright, go buy two pack soup then. Mi want one pack soup fi myself. Yuh see how long mi send out dat likkle girl go buy one pack soup and di shop just deh right down deh so. Alright. But she think seh mi a play wid her. Dem fi know seh when parents send dem out, dem fi come back to dem same time. A better seh I clean my eye too. It's alright. Wah gwaan, Fire? Wah gwaan, yuh good? Yuh know seh mi daughter mi a look fi, yuh nuh see her? Bwoy, mi see mi nuh like people business, yuh know. A big bwoy, and now mi see gone a ramping shop. If a dem play dolly house, yuh know dem a go and do dem. Seh wah? A mi send her a shop how long? Memba seh when wi small, wi used to do di same ting too, yuh know, same ting dem a do weh wi used to do. But mi a wait pon her, alright. Rough. Yuh memba yuh so? Watch out! Likkle girl! Big bwoy! Who dat, Mommy? Gwaan up to yuh mother. Mommy, please! Look how long mi send yuh. Mommy. How long mi send yuh out? Weh yuh deh so a do? Eh? Turn round. Mommy. How long mi send yuh out? Mi seh fi turn round. And dis a done yuh a do. No. And up yah a wait fi yuh how long? Hey, yuh. Mi nuh waan see yuh wid mi daughter again, yuh know. Yuh try nuh mek mi reach up before yuh. Mi want money. Weh yuh want money for, girl? Fi go a shop. Weh yuh go buy a shop? Look pon mi a talk to yuh. Mi nuh know weh mi a go buy a shop. But yuh just want money. How much money yuh want? Three money fi go a shop. Three money? Yuh can spell money? Yuh can spell money? Yuh see, when yuh want money, yuh must learn fi spell money. Yuh hear mi? Di first letter inna money a wah? Yeah, mi can spell money. Yuh can spell money? Yeah. Spell it then. Yeah. Spell it. Mi nuh know how fi spell. Don't yuh seh yuh can spell it a while ago? Yuh a jinal mi? Mi nuh know how fi spell money. Oh, yuh tek off yuh mother? Eh? Yuh tek off yuh mother? Look pon mi. Weh yuh tek off yuh mother? Yes. See, yuh a jinal. Alright. Yuh will learn. Di first letter fi money is M. Yeah. Wah di first letter? M. Money. M. Di first, look pon mi, mi a talk to yuh. M is di first letter. And yuh go a shop and buy weh yuh want a shop. Yes. Yuh nuh know weh yuh want yet? Yes. Alright, gwaan a shop go buy weh yuh want and come back mi change. How much money dis yah? One. But how much money is it? Yuh understand how much money? Yeah. What kind of money is it? Woman money. Alright, tek it then. And Nanny, gwaan wid it then. But buy weh yuh want and come back wid change. Look pon mi. Yeah, mi a go carry it. Gwaan and go buy and don't stop a road and chat to nobody, yuh know, girl. Yeah. Tek, hurry up and gwaan. Gwaan, nuh stop. Just gwaan a shop. When yuh educate, gwaan a shop. Watch di road. Come out there, watch my banking. When yuh see a car, yuh look up, yuh look down. Watch banking. Alright. biscuit. Yuh want this one? Yeah. Chocolate biscuit. Thanks. You're welcome. Aye. Where fi yuh change? Have mi father change. Have yuh father change? Yeah. Alright, mi soon come. So yuh daddy change here. Thanks. Alright, you're welcome. Teacher, I want some more juice. You want juice? Yeah. Sit there. Alright. Ready? Look, girl, chicks. Come mi show yuh one game. Hold it, sir. Mek mi hold him fi yuh. Hold it, sir. Alright, drive it go down di road. Down so, no. Yeah. Drive go on. Yeah. What that? Eh? What that? A Papa gi mi it. Papa gi mi it one. Come here. Eh? Come here. So what is that? It was. A wah it for? Fi pipe. So what yuh do with it? A Papa gi mi it. Fi do what? Fi drive bike. Oh, so yuh a drive bike with it? Yeah. Alright, so wah yuh sitting there weh yuh buy fi eat? Yuh know seh Chucky tek mi biscuit and drinks. A weh money deh? Chucky have di money. So, a Chucky gi yuh dis yah? Yeah. So yuh gi him di juice and fi hold dis yah? Eh? Which one more important to yuh? Mi a go gi him. Yuh a gi him it back? Yeah. And get back yuh drinks and something? Yeah. Gwaan down and yuh a go gi back, if a buss yuh a seh today, gyal. Stop di noise and talk bout bem, bem, bem. And nuh truck dat a hose. Girl, if a buss yuh a seh today, go find Chucky and tell Chucky give back di drinks and di biscuit. Don't drive no truck, it's not a truck. Dat a hose. Gwaan and nuh play wid mi. But yeah, bem, bem, bem. And yuh money. Chucky, gi mi back mi money and Gi yuh back what? Gi mi mi card. Gi mi mi card. Mi nah no money and di drinks and di biscuit done. Yeah, mi go tell mi father. No, nuh tell him. Yuh a go tell him? Daddy, him nuh waan gi mi back mi money. Wah yuh seh? Him nuh waan gi mi back mi money. A lie yuh a tell. Weh yuh seh a while ago? Yuh nuh waan gi back yuh money? Weh yuh biscuit deh? Yuh nuh gi back biscuit neither. Yuh nuh gi back di drinks. Come show mi how. Come show mi weh yuh a seh now. A Chucky, a Chucky. Yeah. Yuh gi him back him truck? Yeah. Look, bwoy, come on to me. Yuh come on deh. Mi daddy seh mi nuh fi lef yard. Mi daddy seh mi nuh fi lef yard. Yuh cyaan come inna mi daddy yard. Memba mi daddy gi yuh last time? Yeah, Chucky. Yeah. Grandfather, watch mi, yuh grandson. Yuh see anytime mi hold yuh? Watch yuh, what a gwaan. How much money tek from yuh? How much money tek from yuh? Two. And tek yuh drinks too and everything. So I pin di drinks, I drinks that yuh have a ground a drinks. Nah, no drinks. Yuh see mi drinks? Alright. Yuh touch tell. Yuh sure? Who yuh gi yuh drinks? Who? Fine, Chucky, dirty Chucky. Yuh gi mi drinks? Yeah. Yuh nuh drop mi. Yo, tek a sit down and lick him. Tek sit down and gi him a backside lick. Tek a sit down and lick him. Yeah, look up pickney, yuh cyaan lick him. Lick him backside. Tek go gi him one lick fi nuh trouble yuh teeth. Oh. Come on. Yuh run gwaan. Listen mi, so when mi seh inna road come a shop, yuh nuh play di likkle bwoy bwoy dem pon di road. Weh mi seh yuh nuh fi do? Nuh play wid di bwoy bwoy dem. Cause dem a thief. Dem a thief. Alright, watch out now. Gwaan up inna yard. Wait till I hold yuh, Chucky. Somebody go feel it. Yuh hungry now? Yuh hungry? I go, mi gi yuh money fi go buy food and yuh tek it go gi friend. So yuh waan drive truck. A truck yuh waan drive. So how yuh gi Chucky yuh money? Chucky tek it from yuh? How yuh gi him it? Him tek it from mi. Watch yuh enter. Nuh worry yuhself though. Nuh worry yuhself. I go cook some food fi yuh up a yard yah now. Weh yuh want, dumpling? Yeah. Anytime I catch yuh bwoy Chucky, him haffi gi yuh back yuh money. Alright? But mi waan see, anytime, come, come on. Anytime yuh deh pon di road and yuh see dirty Chucky, yuh come call mi. No, just see him pon di road. Just spot him pon di road. Yuh weh fi come do? Yuh come call mi. Nuh mek him know seh yuh come call mi. Yuh tip tip toe, come call mi. Weh yuh fi do? Tip tip toe, come call mi. Alright. Walk up in front a mi, man. Weh, walk up in front a mi. Yuh nah learn. In front a mi if yuh deh. Weh yuh deh? Deh in front. No, hello. See front. Go in front a mi. Up inna yard. Up inna yard. Jump over water. Why, yuh stubborn. Ready? Yeah. Beep, beep. Park it, park it, park it. Can't go. Can't go. Come, man, come show weh park, man. Come show mi weh park. See, see. Weh yuh put di money deh? Mi nuh get no money. Yo, yo, yo. Easy now, Rasta. Yo, tek out money inna yuh pocket. Tek out money inna yuh bump. Which money? Any money yuh have, put up some money. Yo, change. Mi seh, change. Tek di money, gi mi. Weh mi get di change? Yuh go change. Tek, gi, I might broke yuh blood. Dem send mi go buy flour wid it. Yo, kick him. Tek some lick him. And back. Find some lick him. No. Tek out money. Hey, girl. Tek out backside. Tek out money first. Put him inna mi pocket. Put him inna mi pocket then. Cause look like yuh nuh know use di money. Tek some lick bwoy weh thief a biscuit. Pop up it a switch, switch ya. Hey, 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 hey. Big bwoy, weh yuh a do? Lick him. Lick bwoy. Lick di bwoy. Lick him. No. No. Come on, yuh kill yuhself. Come on, come on. Come on. Yuh kill yuhself. Come on. Let go it. Gi back dat one deh in deh, and come on. Yuh see yuh big bwoy. When yuh see mi daughter, yuh nuh ramp wid her. Mi father will kill mi fi money. Rasta fi buy pork. I should have me. I should have me a brute ya. Yuh a brute ya. Alright, big bwoy. Mi a mek sure tell yuh mother seh every night yuh a sneak out through di window, alright? Test di faith. Mi nah par wid yuh again. Mi nah par wid yuh again. Yuh haffi par wid mi. Uncle Jasmine. Mi got $20 now. Every day Uncle Jasmine nuh $20. Hey, hey, hey. Yuh deh deh? A wah now? Mi come fi some. Weh yuh come fi some, oh? Mi can kiss cow fi some. Watch ya. So hold on, yuh a try follow big bwoy. Big bwoy worthless, big bwoy can plumb, mi can drink. Come on. Pass it. Yuh tired? Yeah. Yeah. Let's go buy something at shop and come back. Taste good. Good man. Yes, sir. Yeah. See him a go so. Him a go so, so we a go go so. God. So we can go over there. And use up the bad shoe. Yuh nuh know how mi can manage it here, yuh know. Can't manage it, mi tired. Auntie, wait, Papa. Tired. Mek we rest. No, can't rest. Mi want to know. Wait, man. I want to know. Wah mek yuh carry mi up yah so? Better. Come, go inna di bathroom now. Come here now. A wah inna bathroom? Who dat? A who dat, Popeye? Weh mi a put on mi clothes? Popeye, a who dat? Police. A who dat? Open di door now. We can't open di door, door stuck. A who dat? Go on now. Yo, a who in deh? A who dat? Go on. A fi unu yard? Wah unu a do yah? A doo-doo, mi a doo-doo. Yuh nah bash mi. A who dat? A who dat? A Cutie. Cutie? Yes, sir. Wah yuh a do up yah? A Popeye carry mi up here. A Popeye live up yah? Yeah, Chucky. A yuh and Chucky? No, no, Chucky a big bwoy. A big bwoy, but Chucky call mi up here, sir. So weh part Chucky deh? See him here. Weh Chucky a deh? Chucky a Chucky? Answer mi. Answer, yuh answer him. Yuh answer mi. Come, come, gwaan house. Gwaan inside, likkle girl, cause wah go gwaan out today, yuh nuh fi see it. Gwaan inside. See yuh call mi. Yuh go gwaan now. Cutie, how old? Mi a 17. Yuh pass cutting board. Chucky, yuh how old? Mi a likkle bwoy. That's child molesting. A go call di police pon yuh, Cutie. Tell him seh yuh a 18. So yuh hear mi a seh now? Mi, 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 mi. Cutie. Yes. Yuh go tan yah fi rest a di night. A go let Chucky go down by himself, and yuh tan yah fi a likkle while. A lie him a tell. Come. A lie him a tell, sir. No, yuh tan. Him a 18. Him a 8, but no, listen now. No, no, no. Sir, please. I remember when I likkle bwoy, I used to play same dolly house. But listen mi. When unu come a people yard, unu must pay rent. But bwoy, I hope seh likkle bwoy deh use something, cause every man deh pon a likkle girl deh. Come, hey, come inna yard. If I broke yuh up, yuh see. Yuh think yuh can gwaan like a dem girl deh? Gwaan in so. I might kick yuh. Hey, gwaan inside and nuh play wid mi. Unu gwaan. Don't nah do, mi a run down. Unu alright. Chucky! Yeah? Come here now. No, mi get enough. Come over here, sir. No, mi a go over big bwoy, but tell dem mi get some. Yuh a informer. Mi get too much, yuh go kill mi. Big bwoy! Big bwoy! Big bwoy! Who dat? A Chucky! Yeah, come, tap inna here so. Yuh nuh know seh yuh nuh fi mek so much noise when yuh come inna mi. Mi nah memba. Mi get some. Get some a wah? Yuh nuh know. Some a wah? Some a weh yuh always a get over Cutie. Yuh get some? No! A wah yuh gi him? Mi gi him popsicle. Popsicle? Yeah. Mi tell yuh seh food work. No, nuh screw up yuh face, because mi nuh buss di second time. A one time mi buss, and then when mi a buss di second time, di pork dread come and tek wi up and nearly beat mi. Mi haffi run. Mi want something, I want. Tomorrow mi go check mi circle and get something from her too. Him buss, him cyaan tek it. Mi mother a cash out something from foreign fi mi, from weh him get from him auntie, from him sister. Mi cash some more gi her and get some tomorrow. And weh yuh get? Weh yuh get inna di barrel? Soap and dem something deh. Idol soap, Irish Spring, no, and Snickers. No peanut butter. No, peanut butter nuh come. No, somebody deh back di barrel too. Mangy, peanut butter always come inna barrel. No, nuh come this time, but sweetie in deh. No, no, somebody can really pack sweetie inna barrel, and wi can buy nuff yah. Yo, wah yuh a do? Wi a go up di road. A yuh mummy deh deh? Mummy in deh, mi know, mi cyaan lef di yard. Alright, mi see yuh. Nuh bother tell Cutie seh mi seh it, yuh know. Yo, mi nah tell Cutie nothing, man. Mi nah tell Cutie nothing. Stop it, but no, next time nuh mek so much noise inna yard when yuh a come in yah, man. Yuh know better than dat. Yuh want mummy beat mi. So weh yuh sister deh? Him have too much money and mummy send him go a cops. Him deh a cops. Really? Di last time mummy ketch him wid man, mummy send him go a cops di next week. I mean, dem plan fi buss her too, yuh know. That's why, mi nuh want go a cops. So mi nuh want come out and come gi no trouble, trouble every minute. Alright, big bwoy. Mi nuh want see a cop. Later, yuh hear? Alright. Now wash up daddy plate. Alright. Cutie. Cutie. A wah now? Yuh carry something fi mi? Mi want back mi plum dem. Want back which plum? Yuh see if mi nuh get none. Yuh chat. Yuh think Chucky nuh tell mi seh yuh gi him some a while ago? Mi waan fi mi share too. And if mi nuh get none, mi a go chat. You and Chucky a informer. Mi don't have nothing fi yuh. Excuse me. Well, gi mi back mi plum dem weh mi did gi yuh then, cause mi nuh done get weh mi did fi get. Well, back yuh plum, mi done wid Chucky. And nuh ask mi fi do nothing fi yuh again. Mi nah ask yuh fi do nothing fi mi again. And if mi nuh get none, yuh tell yuh mother weh mi see yuh a do. Tell him seh mi see yuh over a pastor yard. Come here, come here. Nuh bother tell mi mother. Gi mi back yuh plum dem. Mi go gi yuh. Hear weh yuh do. Mi mother over deh now, so circle mi later. Chucky tell mi seh him get some and mi waan fi mi share too. And if mi nuh get fi mi share, mi a go chat. Move, yuh and Chucky a informer. Who and Chucky a? Later mi go, mi tell yuh seh later mi mother deh over here. Mi a go chat. Go on, mi mother deh over here. Mi a go chat. Oi! Hello. Weh yuh a do inna mi yard? Stand up a chat chat wid mi daughter. Weh yuh a do inna mi yard? A plum mi carry fi her. Yeah, weh plum yuh carry fi her and stand up inna long conversation? Wi a talk bout school. Yeah, mommy. School or not, mi daughter nuh ready fi no man. Don't mek mi see yuh back over here again or hear seh mi see yuh over here. That's right. How much time mi been a tell yuh seh mi nuh waan no bwoy pickney inna yard? Come on! Mommy, a nuh mi call him over here. So weh him a do over here inna di first place? A come him come seh him go gi mi one plum. Seh him a gi yuh one plum? So why yuh never send him home long time? 'Cause him just gi mi plum, mommy. But him carry plum go gi yuh, yuh go and see plum. Yuh might a get plum. A go and show yuh plum. Mommy, mi nuh call. Hold out yuh hand. Mommy, please. Hold out yuh hand. Yuh feel to seh? Put to yuh ear. And put on nails fi yuh face with. Hold out yuh hand. Fi yuh sweet 16, yuh think yuh a woman. Hold out yuh hand. Yuh fi hear. Next hand. Mommy, don't know. Next hand. Hear when mi talk to yuh. Yuh know. Mi waan yuh go a shop go buy something fi mi. Alright, tap inna it now. Mi waan yuh go a shop go buy something fi mi. Buy 2 pound a flour and 1 pound a chicken back. And go down a pastor, go mek him sign di paper fi mi. Yuh hear? Gwaan and come back. Weh yuh seh mi fi do? Buy 2 pound a flour and 1 pound a chicken back and mek pastor sign di paper fi mi. Alright. Gwaan and come back, yuh know. Yes, ma'am. Yeah, boy. Watch mi. Informer, Chucky. Chucky, weh yuh tell big bwoy bout yuh have sex wid mi fa? Mi nuh tell big bwoy so. Weh yuh tell bwoy dat fa? Mi tell big bwoy seh yuh buss mi. Mi never tell him nothing bout dat. Behave now. Behave. Yuh remember what I beat mi a while ago? Yuh go cool down. Go bathe and yuh cool down. Gwaan. A shop yuh come. Auntie. And collect out a it, yeah, auntie. 1, 2 pound a flour, saltfish. Cutie, mi feel yuh tomorrow. Why yuh go ask mi fi some? Mi can get some like that inna mi yard. What? Best I know. Auntie, yuh nah seh nothing. 'Cause grandpa nah talk, yuh know, 'cause if grandpa talk, mi tell grandma seh mi see him carrying young girl. Yuh a informer. Yuh a one informer likkle pickney. A so wi turn when wi young. Move wid di likkle nooks, di likkle cheap cheap. So yuh nuh know seh a nooks. Yuh nuh know seh mi a pickney. Yuh a big girl. But mi likkle nooks. Don't talk back. It work though. Mi likkle nooks work. Don't talk back to mi. Hello, Pastor here. Hello, Pastor, a mi. Yeah, what's up? Yuh nuh know seh mi daughter done a gwaan wid bare tings. Mi seh, look at Cutie, weh she name, Cutie, Cutie? Yes, true, because a har birthday and mi put har inna likkle nails and likkle, yuh know, hairstyle and attire out. And mi don't waan one fall pon head, fall pon shoulder, cause yuh used to know mi back in di days, Pastor, when mi a dance pon pole and sitten. And mi a talk to her fi put her inna di right way, and she nah hear. So, how much yuh change yuh ways, right? Yes, Pastor. And now she waan fall, she waan walk inna yuh footstep. Because maybe that's the day day. Yuh know what I mean? If yuh day day, I will know yuh for a long time. Yuh woulda go dance pon pole. So weh yuh a go do, yuh send her come to mi. She how much now? She a 16, is a sweet 16. Mi hot her up fire, yuh know. Mek she look nice. Oh, yep, her body warm, that's why she a gwaan now. Yuh go send her, send her come to mi. Send her come to up a yard yah. Cause wife nuh deh yah, yuh know. So mi have, look, mi have time fi her. So I can line her up and straighten her out fi yuh. Yuh know what I mean? Alright, Pastor. It nuh sound too bad. Mi a go send her. Because one day mi see her pon di road, so mi a pass wid mi car. And mi car nearly run off a road, so look, dance, yuh know, mi see dem a gwaan wid. Mi a tell yuh seh nuh normal. Yes, my daughter deh dance, and mi tell her seh she nuh fi pick up my lifestyle. And mi see her. Mi see her pon di road. Yuh know what I mean? And mi see her pon di road, she a smoke a cigarette and weed. And she nuh see mi, yuh know, cause she a lick wid some friend. Like, she just round di town. Yuh know what I mean? And mi a wonder now. Cutie, Mama Cutie. Yeah, Pastor, mi a hear yuh. I notice from di other day, when Cutie did little and a grow up, she did black. But when I pass di daughter one day, she a get brown. Weh a different down deh? She nuh tell mi seh is likkle house colour, true she nuh hardly come a door and she lock up inna AC. But look how long yuh lock up and yuh never get brown like she. And yuh never get out of here. And seh a special lotion weh she use, cause mi don't use di lotion weh she use. Yuh know what? Yuh gwaan haffi tek my lotion and use it too. Cause it a work fi her though. But hear mi now. Mi nah get involved inna all di ting down deh, yuh know, but hear mi a seh, send her come to mi. By di way, nobody send her come. Mi go drive when I car dem come pick her up. Right? So tell her fi bathe and get ready right now. Mi go drive put her on di yard and mi a run up deh now. And we have enough time fi give her some service. Yuh know what I mean? So, and straighten her out to yuh. Mek she behave herself. Alright? Alright, Pastor. Thank you very much. Right now, Pastor come fi and tell her seh, anything I say, she must do. Right? Talk to her before she come, like, before she come wid mi, yuh know. But tell her seh I put her inna my protection. She inna my guidance, alright? Alright, Pastor. Thank you very much. Yes, di fowl dem a go pon roost, yuh know. Alright, I come. I'm coming down there now to pick her up, alright? Alright, Pastor. No, sir. She can't come to service and stop. Like, she need a man on her case. So yuh can't come from here service her and not tell her what she do in her life and straighten her out here, alright? And him father and get di hard days from, yuh know. And him father and get di hard days from. She won't hear. Alright, no, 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 Yes, Pastor, nuh seh a word. Alright, I go back to them now. Likkle more. Alright, mi a forward. Tell her get dressed right now. No, mi have food up here. She nuh have eat from down there. Mi have food up here. Alright, Pastor. Alright.